Dia menghilang setelah mengikuti suara aneh di hutan. Awalnya cuma iseng, camping sekolah biasa, cerita horor di sekitar api unggun, tawa-tawa bodoh remaja. Tapi malam itu ada suara, tangisan lirih seperti dari anak kecil. Raffi, si paling berani, langsung berdiri. Gue cek kali ada orang nyasar, katanya sambil nyengir. Kami pikir dia cuma mau cari sensasi, tapi 1 jam, 2 jam, dia nggak balik. Kami cari, hutan gelap, dingin, sunyi. Jejak langkahnya berhenti di depan pohon besar yang akarnya seperti mencengkeram tanah. Lalu, diam. Paginya polisi datang, anjing pelacak pun dibawa. Tapi aneh, anjing itu hanya menggonggong ke arah pohon, lalu lari ketakutan. 1 minggu kemudian, HP Raffi nyala sendiri. Lokasinya, titik yang sama. Dan ada 1 foto baru di galeri, selfie Raffi, dengan seseorang berdiri di belakangnya, bukan manusia.